Tere! Meie tänane töötuba, mis nüüd vist on ainuke, mis Mercatori majas toimub koha peal, on siis Tartu Ülikooli Loodusmuuseumi ja või võiks öelda, et koolide ja loodusteaduslike andmebaaside koostööna siis Tartu Ülikooli Loodusmuuseumi ja Poska gümnaasiumi siis esinduses. Ja mis me räägime või näitame siin täna? Me tahaks näidata seda, kuidas see töö, mida koolides õpilased teevad elurikkusega, kogudes seda või vaadeldes seda, jõuab andmetena ka teadlasteni. Et kuidas seda peaks kõige paremini tegema või mida peaks silmas pidama seda tehes. Ja muidugi ka meil on väga konkreetsed näited. Nii et sellest kõigest edaspidi. Aga sissejuhatuseks ma räägiksin ja näitaksin neid töövahendeid, räägiksin nendest töövahenditest ja põhimõistetest, mis selle teema juures siis olulised on. Et kui me räägime üldse elurikkuse andmetest, siis teadlased on neist siis huvitatud, kui nendel on teatud väärtused. Need väärtused võivad olla tegelikult või ongi väga lihtsad. Enamasti, kui me räägime vaatlustest või mingitest kogutud herbaareksemplaridest või putukatest, taandub see 3 põhilisele asjale. Kus see vaatlus on tehtud või kus see eksemplar on korjatud, millal see on juhtunud ja ka siis, keda siis vaadeldi või keda koguti see määrang. Ja seal tulevad veel järgmise tasandi asjad ka, mis on olulised, näiteks, et kes seda tegi, aga loodusteadlasele need 3 esimest on põhilised. Et see läheb siis juba vaatluste või andmete dokumenteerimise juurde, et kuidas neid dokumenteeritakse. Ja seda me ka täna näitame. Ja me kasutame selleks ühte sellist töölauda, mis ilmselt on paljudele juba tuttav. See on siis Pluto F elurikkuse andmete haldamise töölaud. Ja selle töölaua põhimõisted, et töölaud siis on veebi või brauseri põhine, et kõik, kes saavad kasutada interneti brauserit, saavad sellele ligi. Sinna on vaja kasutajaks registreeruda, et siis kui me räägime kasutajast, siis see ongi selle töölaua registreeritud kasutaja. Ja praegu meil on juba kasutajaga sisse logitud, nii et see vaatepilt siin avaneb siis sellele kasutajale, kes on juba registreeritud ja ka sisse loginud. Niisiis veebipõhine töölaud. Kasutaja nimi on siin ka näha, et praegu ma olen Lauri Mällo kontoga sisse logitud, aga iga ühel on see isiklik siis. Ja andmed, kuna ma ütlesin, et see on andmete, elurikkuse andmete haldamise töölaud, siis mis on andmed? Andmed on kogu see info, mis siia sisestatakse. Et põhimõtteliselt on see lihtsalt üks keeruline andmevorm, et me näeme siin väga erinevaid andmeväljasid, aga iga kord, kui see kasutaja mingisuguse info siia sisestab, siis see ongi, seda nimetamegi andmeteks. Nii et näiteks siin vaatlusandmed, siin on liigi nimed, mitu isendit vaadeldi, see on juba info. Kõik see on suur andmekogum, mis on siis ühes andmebaasis koos ja ühe töölauana kasutatav. Siis üks oluline asi, mis ma mainiksin veel ühe põhiterminina võib-olla ka, need on õigused. Et nii nagu tänapäeval hästi oluline on, et kui keegi kuskil internetis midagi sisestab või jagab, et kelleni see jõuab, mõnel on see väga oluline kriitiline, et need andmed ei oleks kuskil ula peal ja need on selles töölauas reguleeritud sellega, et igaüks saab seada oma andmetele õigused. Nii et kui me räägime andmete õigustest, siis iga kasutaja saab neid enda vajaduste järgi siis täpselt seadistada, et kas see vaatlus on avalikkusele nähtav
võib teatud töörühmasid moodustada, jagatakse neid andmeid neid õigusi siis ainult töörühmale. Nii et see on väga oluline teema, et kui me räägime andmetest, siis andmete juures käivad ka õigused, vaatamisõigused ja ka toimetamisõigused, et võib ka alati andmeid anda vaatamiseks, aga mitte muutmiseks. Mida selline töölaud siis võimaldab? Et see võimaldab andmeid jagada, et kui me räägime sisestamisest, siis andmed saavad ühe andmebaasi osaks, aga on seotud andmebaasiga väljundid, et näiteks e-elurikkuse leht, veebiportaal, see jagab neid andmeid, et kui kasutaja, kes on Plutofi töölaualt need andmed sisestanud, on märkinud vaatamisõigused avalik, siis kõik Eesti või kogu maailma kasutajad leiavad need andmed e-elurikkuse portaalist ja neid selliseid väljundeid saab tegelikult luua ka teisi. Ja kuna ma siin natuke olen ajaga juba üle läinud, et ma tõmban selle kiiresti nüüd sellega kokku, et ma demonstreerin kahte vaadet, et ma otsin nüüd ühe konkreetse isendi. Üks hästi põnev kärbes. No, aga vist ei tulegi välja. Ma ei hakka praegu aega siis raiskama, ma otsin midagi lihtsamat. Näiteks otsin siit kõik siidisaba vaatlused. Et siin on üks siidisaba vaatlus, mis on siis Plutofi töölaual näha ja saab liigi nime järgi siit elurikkuse lehelt otsida. Siin on selle liigi siidisaba siis liigileht ja kui me vaatame kirjeid, siis me saame siit juba konkreetsed avalikkuse jaoks disainitud liigivaated leida. Nii. Kus on siis asukoht ja kõik muu. Et sissejuhatuseks ma usun, sellest piisab, et pärast, kui tuleb küsimusi, siis saab ilmselt täpsustada ka. Nii, tervist. Mina olen Lauri Mällo, Tartu Johan Poska gümnaasiumi bioloogiaõpetaja, teinud seda tööd 20 aastat ja viimased 10 aastat ka aktiivset uurimistöid juhendanud. Ja kui ma nüüd järgi vaatasin, siis umbes viimased 20 aastat ka loodusvaatlusi teinud ja minu siiras soov täna on panna idanema siin üks pisikene mõte, ehk siis seistes siin oma ettekandega Veljo ja oma väga toreda juhendatava ja õpilase Emma Reinumäe vahel, siis tahaks luua nagu siis väikese lingi nende teadusandmebaaside ja teadlaste töö ja õpilasuurimistööde vahel. Ja üritaks siis seda paari lihtsa näitega selgitada, et mida me teinud oleme ja mis võiks olla see idee, mis siit võiks välja kooruda. Üks asi on see, mis ma siia kohe ette lisasin. Kõigepealt võtan siit neid linke lihtsalt lahti, et ma arvan, et päris paljud kuulajad teavad sellist asja, mis ekraani peal praegu on. Ehk siis just hiljuti lisati ka sellesse samasse just näidatud andmebaasi päris palju koole ja koolidega seotud nii-öelda projekte. See on selline lai projekt, mis tegelikult teeb natukene midagi juba sellist, millest ma täna rääkida tahan. Nüüd teine asi, mida kõik ilmselt näinud on see selline rahvateaduse projekt nurmenukkudest. Ja tegelikult võiks öelda, et ka puugi korjamise projekt, mis siin just eelmisel aastal käis, on ka selline rahvateaduse projekt. Ehk siis tegelikult meil on Eestis olemas sellised näited, kus nii-öelda see kodanikualgatus või kodanikuteadmine või kodanikuteadus annab informatsiooni teadlastele, loodusteaduslikku informatsiooni
Ja sealt on siis minul paaril viimasel aastal siin Veljoga tihedalt suheldes oma kollektsiooni baasil tekkinud selline mõte, et me nagu hästi palju koolides tegelikult tegeleme praegu uurimistöödega. Hästi paljudel juhtudel on need uurimistööd seotud loodusteaduslike lähenemistega ja loodusteaduslike vaatlustega tegelikult. Aga kahju on natuke sellest, et väga paljudel juhtudel need vaatlusandmed jäävad õpilaste töödesse. Ehk siis need ei jõua väga sageli andmebaasidesse. Viimased 5 aastat olen mina siis oma juhendatavaid, kes vähegi sellise teema on valinud, suunanud selle sama näidatud andmebaasi poole ja püüdnud siis tekitada olukorra, kus nende see töö ei jää neile ainult sahtlisse, vaid tegelikult siis ka jõuab suurematesse andmebaasidesse. Ja ma näitaks siit nüüd suhteliselt kiiresti üle, milliseid tegevusi me praegu teinud oleme. Ma tean, et ma olen leidnud siit üles Treffneri gümnaasiumi andmed, mida Veljo on kureerinud, aga ma ei ole väga otsinud, kas on ka teiste koolide poolt sisse kantud andmeid. Nii et ma praegu näitan Poska gümnaasiumi näitel sellega, millega meie siis tegelenud oleme. Ja esimene asi, mis ma siin lahti võtsin, on Tartu Jaan Poska gümnaasiumi bioloogia praktikumid, ehk siis meil on eraldi selline pisike projektijupike siin tehtud ja me oleme siia sisse kandnud siis erinevaid vaatlusi. Kui me siit lahti võtame selle, siis on siin näha vaatluspaigad. Need põhiline vaatluskoht on meil viimastel aastatel olnud Palupõhja looduskool, nii et see on näha, et me oleme siin koha peal olnud. Ehk siis me oleme kandnud sisse selle projekti alla kõik vaatlused, mida me bioloogia praktikumides oleme teinud. Linnuvaatlused, putukavaatlused, taimevaatlused. Niimoodi, nagu neid nii-öelda teaduspõhiselt peaks siia sisse kandma. Teine asi, mida me siis teinud oleme, on see, et praegu ka 3 minu juhendatavate töös peaks asi natukene paremaks saama siin, on see, et me oleme siia teinud kollektsiooni, Tartu Jaan Poska gümnaasiumi herbaarium ja sellega oli natuke tegemist, sellepärast, et kui väga paljud erinevad õpilased neid andmeid sisse kannavad, siis tekib siin päris palju sellist müra ja vigu, aga neist saab nagu üle, kui seda natuke paremini toimetada. Ja mida me siin näeme on see, et praegusel hetkel on siia sisse kantud 453 herbaareksemplari, ehk siis kõik need on nii-öelda oma isikliku ideega siin, ehk siis jällegi selline täiesti korrektselt sisse kantud teaduslik kollektsioon ja selle kollektsiooniga siis on ka juba see lugu, et Toomas Kukk selle vastu huvi tundis eelmisel kevadel ja siis me olime sunnitud seda natuke korrastama natuke kiiremini, kui me arvasime, et sealt siis loodeti, et saadakse sisend taimeatlase materjalidesse, et kas see sealt ka tuli, sellest ma praegu infot ei oma. Ja see, mis siis veel võiks korraks ette näidata, on see, mida ma loodan, et kui õpilastele sellisel viisil seda tööd ette anda ja näidata, siis võib-olla mõnest neist tekib selline loodusvaatleja kunagi, kes oma vaatlusi või siis ka kollektsioone sisse kannab. Ja see, millega me nüüd Veljoga siin vist 3 aastat tagasi juba alustasime, minu enda isiklik privaatkollektsioon liblikatest, kuhu siis on kantud praegu natuke üle 1100 eksemplari sisse. Et see on siis selline näide, kuhu tegelikult ka õpilased oma ükskõik kui väike see kollektsioon ka ei ole, saaksid need andmed sisse kanda. Nii et täiesti olemas selline võimalik väljund. Ja et asi ei oleks ainult selline, et kuhu see siis nagu jõuab, siis täpselt samamoodi see Pluto F-i andmebaas on võimalik siis üle kanda GBF-i, ehk siis selline suur ülemaailmne andmebaas ja näide jällegi siis selle sama Liblika kollektsiooni näol, et kõik see andmestik siis, kõik need 1125 eksemplari on siis üleval ka GBF-is, et
täiesti kättesaadav andmestik, et täiesti selline võimalus igal õpilasel seda täpselt samamoodi teha ja tegelikult siis ka seda teaduslikku nii-öelda materjali korjata. Ja siis tahtsin viimase asjana siia, ennem kui ma annan sõna väga toredale õpilasele, tahtsin näidata ühte artiklit, mis ilmus just ornitoloogiaühingu väljaandes Tiirutajas. Siin on Kerlin Käärma töö, Poska kooli vilistlane praeguseks hetkeks, kelle andmed samamoodi tegelikult on jällegi sellised loodusteadusliku väärtusega, ehk siis kantud jällegi andmebaasi ja täpselt samasuguseid töid saaks teha igasugused seltskonnad, kes vähegi loodusvaatustega tegeleda tahavad. Ja nüüd, et see ei oleks üldse mitte ainult selline, et mina tean ja mina teen, et siis kutsusin siia kaasa oma juhendatava Emma Reinumäe, kes on elav näide sellest, et õpilane saab sellise tööga suurepäraselt hakkama ja ta näitab, mida ta siis tegi oma uurimistöö raames. Tere, minu nimi on siis Emma Reinumägi ja nagu eelnevalt mainitud, siis õpin hetkel Jaan Poska gümnaasiumi lõpuklassis. Ja oma uurimustöö ma tegin siis teemal vahtra pigilaigu levik Tartus ja selle võimalik seos õhusaastega ning juhendajaks oli siis Lauri Mällo. Võtsin siis alguses endale eesmärgiks, et ma kaardistan üldse seda vahtra pigilaigu levikut siis Tartus ja kannan siis need vaatlustulemused sinna samasse Plutofi andmesüsteemi, millest siin on mitmeid kordi juba räägitud. Ning lõpuks siis läbi vaatlustulemuste hindan siis õhusaastet linnaositi. Ja hüpoteesiks püstitasin, et vahtra pigilaik on arvukam linnaosades, kus ei ole kõrget õhusaastet. Teooria osa oli siis koosnes 3 peatükist, kus esiteks rääkisin siis üldse, mis asi see vahtra pigilaik mul on ja kirjeldasin täpsemalt selle elutsüklit ning ka siis pigilaigu levikut Eestis ja maailmas, kus sain siis samuti kasutada just neid Plutofi andmesüsteemi kaarte ja siis seda GPF-i kaarti. Lõpuks teises peatükis siis täpsemalt kirjeldasin 4 levinumat liiki vahtraid Eestis ja 3. peatükk seletas ära, mis asi on siis bioindikatsioon ning miks seda vahtra pigilaiku üldse saab bioindikaatorina kasutada. Metoodika koostas samuti mitmest osast, et viisin siis läbi vaatlused, mida siis ka eelnevalt mainisin. Ja siis on näha siin seda minu vaatluste kaarti, mis on kättesaadav ka siis Plutofi andmesüsteemis. Et käisin läbi 15 linnaosa ja kus kogusin siis 158 vahtra puult siis lehelt, millega siis hiljem ära herbariseerisin. Ehk siis on olemas kodus umbes 2000 herbariseeritud vahtra lehte. Siis oli vaja teada saada täpselt, et kui suurt osa see pigilaik siis lõppude lõpuks ikkagi sellest vahtralehe pindala, vahtralehest katab, et saada kätte protsent, et hinnata üldse õhusaastet. Algselt plaanisime siis panna omati siis laiused hoopis võrdlusesse, kuid siis hiljem mõistsime õpetaja Mälloga, et see ei ole kuigi täpne ja mõttekas. Ja kaasaõpilasi kasutades siis leidsime hoopis eksponentfunktsiooni, mille kaudu siis saab vahtralehe laiuselt saada siis hoopis vahtralehe pindala. Ning siin kõrval on ka siis näha ühte pilti, kuidas kaasõpilane loendas siis ruute, et matemaatikaõpetaja saaks need siis Excelisse kanda ja saaks selle funktsiooni kätte. Ning lõpuks saimegi siis kätte indeksi, millega saime siis arvutada, et kui suurt ala see pigilaik siis sellest vahtralehest üldse katab. Tulemused olid päris üllatavad, et kõige suurem pigilaigu protsent ehk siis kõige puhtama õhuga peaks olema Tartus üldse Variku linnaosa ja kõige saastatum Tammelinn. Kuid tegelikult võib öelda, et need vaatlustulemused on suhtelised sarnased, et ei ole selliseid drastilisi erinevusi. Ja siin on siis neid tulemusi näha ka siis linnaosa kaardi peal. Ja kui nüüd tekiks küsimus, et kus nii suured erinevused võisid tulla, siis
võib öelda seda, et seal varikus, kus oli kõige puhtam nii-öelda, oli ainult võimalik korjata neid vahtralehti 4 puult. Ehk siis see valik oli juba väiksem. Ja Tammelinn, mis nii-öelda kõige saastatum peaks olema, siis oli üldse tegelikult kõige esimene linnaosa, mille ma läbi käisin, ehk siis asi võis olla ka kogenematuses. Ja siin on siis nii-öelda link, kust on siis näha seda projekti, mille mina avasin siis Bluetoothi andmesüsteemis. Ja siin on kõik minu vaatlused sisse kantud, mille ma siis läbi viisin. Samuti on siis õpetaja Mällo enda Vahtralehe vaatlusi siia sisse kandnud ja ka õpetaja Merike Hein meie koolist. Ja ma ütleks, et see projekt on kõigile avatav ja selliseid uurimustöid on tegelikult päris tore teha ja need nii-öelda arendavad hoopis midagi muud kui see, et sa lihtsalt nii-öelda viid läbi küsimustiku ja kirjutad teksti, millest sa võib-olla midagi aru ei saa, et sa saad käed külge ise panna ja see teeb su enda kooliaastaga huvitavaks. Aitäh! Nii, kas meil on mingi küsimuste kool või? Me oleme nüüd põhilise osa ära saanud esitleda, et ma ei teagi, kus me ise neid küsimusi näeme. Kas on, ma võin nii kaua, kuni me küsimustega abi saame võib-olla näidata, et sellist projekti saab tegelikult igaüks ise luua, kui ta on selle töölaua kasutajaks registreerinud ennast. Nii et see tahab natukene ilmselt studeerimist, et mis siin näha on, mis välju siin küsitakse, aga nagu alati, et see, mis on punane, see vajab täitmist ja muu on selline, et vajadusel. Nii et põhimõtteliselt on vaja teil lihtsalt projekti nimi panna ja muu siis vastavalt sellele, kui kaugele te oma projektiga jõudnud olete, mida on vaja täiendada. Ja kõik selline temaatika, et kuidas seda jagada, et tahe on olemas, et siis seda infot võiks küsida Tartu Ülikooli loodusmuuseumist. Et kas siis võib minu poole pöörduda veljo.runnel@ute kirjutada või siis otsida ka meie IT-rühma kontaktid välja, ka Bluetoothi enda siis tugi toele võib kirjutada, vist oligi bluetooth@ute, et neid e-maili aadresse ilmselt leiab. Et kui tahe on olemas, siis ma usun, et me saame aidata ja võib-olla siis Lauri oma kogemuse pealt ja võib-olla Emma ka siis on valmis, et kui näiteks koolides on oma projektid, võib-olla on midagi juba käimas praegu, kas mingi piirkonna elustiku avastamine või vaatlused või kogumine kuskilt pargist, puudeliikide herbariseerimine või mis iganes. Et on juba materjal olemas, et see on võib-olla kõige lihtsam, et kui materjal on juba olemas, et sealt võib ka vahepealse sammuna astuda sellise sammu, et luua näiteks Exceli tabel või mingi andmetöötlustabel ja tegelikult on võimalik see ka importida selle töölaua kaudu ja jällegi järgmise sammuna avaldada. Et kõik variandid, ma arvan, on mõeldavad. Nii, kas see küsimus, mis meil nähtaval on, et kui see nüüd vajab sellest vastamist, ma tunnen, et mina peaks olema see, kes vastab, sellepärast, et see on selline küsimus selle koha pealt, kas uurimistööde juhendajate leidmine ja sellise töö juhendamine, et mis on nagu minu idee fiks on see, et näiteks see sama Emma töö võiks olla üks selline töö, millega ma üritaks nüüd minna natuke laiemaks. Ehk siis idee sisuliselt võiks olla see, et me teeme valmis mingi metoodilise juhendi, kuidas sellist tööd teha. Ehk siis Emma töö baasil anname välja, et nüüd on see Vahtra pigilaigu projekt, sinna juurde võiks olla väike juhend, kuidas seda andmebaasi kasutada ja siis metoodika, mis tegelikult tuleks Emma tööst. Ja nüüd, kui ükskõik millise kooli bioloogia õpetaja näiteks võtab ette selle, ta saab anda selle metoodika otse õpilasele. Ja ise, ta ei pea seda ise välja mõtlema, välja nuputama ja välja töötama. Ja ma arvan, et
et nii mõnigi võiks sellest nagu kinni haarata. Ehk siis me võiks nagu ühelt poolt toetada nagu natuke nende entusiastide poole pealt, nagu Emma meil siin on. Tema on selle läbi teinud, tal on see teada. Tema jaoks ei ole väga keeruline seda metoodikat uuesti kokku panna lühemas vormis. Ja siis anda selle laiali paljudele õpetajatele. Et just nimelt vähendada seda koormust natukene, mida õpetaja juhendajana tunneb, et ta peab hakkama metoodikat välja töötama tohutul viisil. Et mingi selline idee nagu on kuskil tiksumas, et äkki me saame mingeid selliseid lühikesi, konkreetseid juhiseid anda, mis vähendaks õpetajal seda koormust, et ta ei peaks tegema meeletult palju metoodilist juhendamise tööd, vaid tal on olemas metoodika, mille ta saaks anda siis nii-öelda õpilasele. Et eks see jälle selline entusiastide töö tegelikult on. Et nii ta ilmselt kipub olema. Tegelikult ma kommenteeriks ka seda, et ma usun, et see on ka selline projekti võimalus ja ma usun, et meil on ka kas või Tartu Ülikool või Tartu Ülikooli Loodusmuuseum oleks võib-olla sellise projekti läbiviija potentsiaalne, aga miks ka mitte teised asutused või otse keskkonnaharidusega tegelevad asutused. Et projekti vormis et kus ongi juba ka juhendajate tasud, et kui ongi küsitud kuskilt ülikoolist abi või instituudist, et tuleb oma ala ekspert, et on talle teatud tasu selle eest ette nähtud ja ka kogu see juhendmaterjali väljatöötamine ja näidiste loomine ja võib-olla juba saab teatud koolid oma selliste näidisjuhtumitega sinna projekti sisse kirjutada, näiteks mingi viis sellist näidisprojekti läbi viia, selle käigus luua siis juhendmaterjalid ja panna kõik need võimalikud finantseerimiskohad ka sisse, et miks mitte üks projekt kirjutada. Ühesõnaga, need, kellel on kogemus juba võiks seda jagada ja selle süsteemi kaudu tegelikult võiks proovida seda teha, nii et tõenäoliselt see sama Vahtra pigilaigu metoodika ja Emma töö sellisel kujul ma kindlasti tahan seda teha, vähemalt proovida, tuleb välja, siis tuleb, kui ei tule, siis proovime midagi muud. Aga selle metoodika ma igal juhul niimoodi tahaks lasta suure ringile käima küll, et ka teiste linnade, maakondade, mis iganes piirkondade õpilased saaks sellist samasugust asja proovida, nii et me lõpuks saaks terve Eesti peale näiteks selle kokku minu pärast ükskõik kust mujalt piirkondadest ka veel. Ma võib-olla siis õpilase vaatenurgast ütleks seda, et kui selline metoodika ees oleks, siis oleks ka kindlasti nagu rohkem õpilasi, kes just võtaks nagu osa, sest ütleme nii, et kui mina alustasin sügisel sellega eelmine sügis, siis ega algusest oli küll tunne, et mille ma ette olen võtnud, et kuskilt ei leia informatsiooni, aga siis nii-öelda läbi mitmete inimeste see informatsioon tuli ja see on midagi kokku pandud, aga kui see metoodika nüüd koostada, siis oleks neid osalejaid kindlasti rohkem, sest mingi alus oleks juba ees ja oleks natukene lihtsam.